C'est quelqu'un qui a embrassé le Mouloudia tout en étant petit, صغير, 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 vraiment. Il est né en 1907, le 12 mai 1907. Il avait 14 ans. Donc, en 1924, il a commencé à jouer au foot مع المولودية من هذاك الوقت وهو حبيب جاود. والشيخ على كل حال باش بنادم باش يفتخر عنده كان عنده un niveau, c'était un comptable. 1921 كان صغير عنده 17 ans, mais par la suite, les années 25 30 هذوك تسمى il a pris de l'expérience و il a été même une fois président تاع l'MCA. Donc جاود ومن بعد التحق بهم الله يرحمه عمي مولود, le secrétaire général du Mouloudia, quand même un grand monsieur. C'était monsieur règlement intérieur du foot. وانا الشيخ الله يرحمه بدا صغير في المولوديه, c'est-à-dire جا كان في عمره 16 سنه و 1930 كان يخدم عند قبل ما يجي كان يخدم عند clerc de notaire كان يخدم بالاخر جا المولوديه 1930. La première année, avec le niveau اللي كان عنده عطاو له le secrétariat du club, secrétaire général, 16 على 16 سنه من تم بدات الخدمه. Il y avait d'autres personnes الله يرحمهم منهم التيار c'est un président تاع المولودية, c'est le plus ancien président بالك il a duré plus de 10 ans. جا بن صيام قبله كان بن صيام فهمت واحد الله يبارك كان انسان طيب وكذا.